complain khaiwi bui call khaio, news call khaio, rang hisab bo chwng kunu hisab da khaiba, norok manthon, Sanjana manthon, hamthon, chwng kunu rang back khainani amtwi sa saka. Duniya borok chwng saimano hai da. Tini hinkhe live o ma phaikha. Belai khe tamjani hai tini jolima hai bo wngkha. Kaisa recording khwnawi Sanjanani bini mama Amit Kumar Debbarma. Bo tamo saka, tamo saka bo. Step khe je no lukorok je donation khaimani ang rang khoroksa phano mane bongni aro hamjai ang rang ma thangya. Lukurok je donation khaimani bini mama kaisa chini takhuk Bangalore Tiprasa takhuk Pohorno bo complain khaio, tamo hwnwi sa bo je lukurok chuba hormani khoksa phano ma tangya pho, rang ma goniya pho. Hinkhe obo khwnawi belai khe thamchi kakhang, belai joba jolikha. Hinkhe bahai khe bo amtwi hai sai mankha. Tabuk chwng live o pura bono call khai swngnai. Bo bahai khe omo hai khe chwngno blame khai mankha, rang khoksa phano ma tangya, ma bo ma goniya, ma lekhaya hwnwi. Bahai khe sai mankha bo. Abo se, aphuru sabo sabo tong sala, ya. Bini bo tongo, bihik tongo, bini khud bihik tongo. Tai bini Sanjana bini babu tongo. Hinkhe tai ang, tei dara tongo, tai last dige tongo sokya. Khaiwi, bui call khaio, news call khaio, rang hisab bo chwng kunu hisab da khaiba, norok manthon, Sanjana manthon, hamthon, chwng kunu rang back khainani amtwi sa saka. Nwng ang bo khaio, duniyani borok rok khai tongma khe singno ang abo norok khe. Duniya borok chwng saimano hai da. Oh, abo to norok je chwngno kunu information. Chwng norokno kunu hamya sa saka. Kaisa phano video norokno hamya sa saka sadi. Hingkhai tabuk tamo samo news tangwi buino buino sahorwi amo hai khe kok bangri chwngno dukho nangri tong. Buino sahoya le, bui si hisab nainani bagwi. Hingkhe tangwi nini bwsai ma saka ba, khoksa phano ma goniya bong oro thangwi hwnwi. Hingkhe amo boroni kok ba, tangkhe abo se. Hingkhe lukurok bo tabuk baksa sao 17 lakh ko, baksa sao 16 lakh ko, ha? Bui satung no totally hisab sakai paikha na bole. Bok to nukya bro je nuknai borok lai sinai bachai hai de na. Chwng nugo nok nugo chwng sinai. Chwng hisab ekdom sireng sireng khe borok hamton chaton hwnwi tongma teibo se tamo jani pressure rio buino. Hingkhe nini bwsai tangwi amtwi amtwi wng tong ba, tangwi buino buino complain khai tong ba, swkang bo bibuk khaijak rwkha, chwng kuno saya sireng sireng khe tongo, tabuk bo khaio norok. Acha, tabuk oko, Pohor, ang nini bumui kuno jaga o allegation nai rikha. Tabuk nai di, tei nwng khanaya kuda Amit, nwng khanaya kuda. Rohor di, recording rohor di. Nwng takhuk Pohor Tripura no sahoya da? 10 lakh je rang kama je norok je samani hisab o. Ang khe 10 lakh ni aswk hin ma kon ya ko do ya ko na aro bul ta wngkha. Ang borok o kokno sada o je 2 lakh upor je rang ka kwlai tongmani ar bo to abono hiya le, bo to abono hiya. Bo to abono hiya, nwng rang sima tangya ko, nini kok miliya ko dara, nwng rang sima tangya ko, nwng recording pura khna diba. Hingke chini maya gana kha gana Tiprasa takhuk bukhuk rok joto khana kana takhuk Pohor ni live video go. Hingke kok wngkha chini kogo tongo do samung no khaina bo yokya hinjakna bo yokya phung. Khai bo yokya bujakna bo yokya. Obo hai khe kok tongo. Hingke takhuk Pohor bai Bishal wngkha lukurokni hamya chayago chubachu khaijajago chamatwi. Bongni ja pocket ni rang je pharimani chubachu khai bara lukurok thani sanani hinnani chubachu joto jaga ko bok chubago. Bongni darati se bukhuk Sanjana borok bai sinijagwi tabuk lakh lakh chubachu mano lukurok thani. Hingke obo poila tilangkha Mumbai phaikha ar Bangalore tilangkha ar Mumbai hingke bok phaikha nogo hingke oro kaisa hotatsa bokno saya mane nogo toi phaikha. Hingke obono takhuk Pohor bai takhuk Bishal chwng poilani jora bono naiwi aiswk chubachu khai tongmani bok phainani phugo tai chwng kisa call khaiya wnglang hinwi bok kaisa video khaikha obono sudu kok tisai sai tongo tabuk. Sanjanani bini mama Amit Kumar Debbarma. Bini bwkhwi ta kok sai tongkha tabuk. Nok obo hai khe oi chwngno kephung sakonya goya hinwi video khaise ta comment hamya khai. Comment hamya khai khe ta wngkha ba. Nini kok samani joto lukurok romwi mano, si mano ba sai mano. Angbo si mano, angbo sai mano. Nini bai khe kok sai tong. Sanjana ni bini mama Amit Kumar Debbarma bo to borok gam. Nwng se borok chaya sana thangkai. Nini kokno je nasai kok samani nini kokno follow khai samani hai khe se sai tong. Joto nini kok ba nini chukli se ongkhana bo. Sanjana nogo toi phaimani, takhuk Pohor bai takhuk Bishal no phone khai ongmani. Nok Sanjana ni buma bupha bai nok call khai se salai ticket khailai mano khe takhuk Pohor bai takhuk Bishal no phone khainani tamo wngkha ba. Tahin laimaya bokho bo hakor bisa habai tongo, hakor bisa habai tongo bok. Laimaya. Nwng phone khai kha hwnkhe bongoro kaio phone khaimani. Obo kwrwi. Ta hinkhe sai tongma ulta palta kokno. Ang sakamo onek jaga video rojak do. Chini borok wngkha rang siniya, rang nungha kobor cholio hinwi. Same obo hai tongkha tabuk Sanjana ni bini mama ni bwkhwi rang nungwi kobor hai tongkha. Sanjana ni makhang phunugwi parai 2.5 lakh hoite 3 lakh rang charwkna nai tongkha bok tabuk. Sakang se takhuk Pohor bai takhuk Bishal ni video clip lala borok onek borok nijini scanner rogwi rang charwkna naijak obo sijagwi se. Aro obo hai sijaya rok bising bising onek chajak rok se tongna. Tei obono chini Tiprasa rok obo hai baka hamya bisi bango, lob bisi bango. Kono haya chaya apod bipod no naiya, lob se bisi naio. Oboni baino chini Tiprasa rok gorib bango, chaya chuya machaya manungya bango, sigadoi. Hingke ang je kok samani chaya chuya tong hai ba, maaf rwdi ano ba nakardi. Ang mohai kokrokno khana khe ang saya tongmaliya ma saka aswk se. Hingke khanai naidi lukurok ta kok salaikha bo kesa aro. Lukurok ta comment khainai bo khaidi. Ang to ma saka khanagwi tongwi maliya. Hambai jotono lukurokno. Bono hamya kwrwi sano bini gari tongo, abo chwng sana thangya. Chwngno teibo sao, chwngno teibo sao, hai bono chwngno sana thangya ba se. Je topic, main topic abo se salai painai. Noni bumung to sayale chwng aphuru noni bumung sayale. Tubuya, tangwi tubui phuru chwngno saya, ok simi se kok sao. Tubui nai to nobo kwrwi bwle. Tabuk norok tonani main kok khwnagadi, norok tonani chwngno sa sahorkha, kaisa phano call da khaikha. Chwng tamo khe saraknai, chwng tamo khe saraknai sadi. Hingke a phungo to nini bwsai to nogo tong bwle, bo to ayang Bombay o tower maya jaga ya bwle, nogo se bwle, bo chwngno sahor man bwle, kaisa to call khai sai man bwle. Nini bwsai se ticket tannai, bo se ticket tan rinai hingke chwngno to sai man bwle, tini Sanjana songno tubu sinai, ang ticket tan rwkha, kaisa to sai man bwle. Hingke tangwi saya ba. A video to chwng sai maya bwle, video bai nwng chwngno information rio hai da, nwng call khai sai maliya hai da, abo kunu kok da, abo bumtwi video ba jora sai maya naijak ya ango, nwng call to khai man bwle, call khai to sai ri man bwle tini phaisinai hinwi. O kok ba, mane khe aswk kunu chwngno la kamo, bui mane tabuk je choli tongmani, obono norok sama ba, mane norok sai rwkhe se, o bwrwi thang kamo. Hingke kisa norok khe tamo tabuk khe sini chaya no, nugwi tongwi norok tamo kaisa. He norok information da rikha, kok sade. Norok sa sahorkha chwngno. No information khai chwng khaikha bwle, no call se khaiya le ba se, no call se khaikha ba. Chwng sai si maya, norok phainani sai si maya chwng. Hingke chwng bahai khe sanai ba. Norok chwngno kaisa da call khai sahorkha. O dino horo kumui bai kok salai phuru khe kumui bai kok sa ba Bishal so kok salai kana tam salai. Hingke kumui bo to saiman bwle chwng khwna thanani ahai erai hinwi to saiman bwle bo bo kunu saya bwle. Hingke nwng ticket tan phuru phano to nwng chwngno ticket tai confirm saiman bwle dara nwng borok khwna phaisinai. Ticket phano honmano chwng tei kok sana nangya jar. Bujimani khe omo hai wngkha do. Ang tabuk je uansuk nai je borok tei ang nungyawi samung khaikha je ani bwsai tini saya bono hwnjakha. A kokno ang bono agi bo sakha je buini. Nini bwsai chaya hinjakmani obo lukurok jotto saimano. Nini bwsai soboni bagwi ba tamoni bagwi chaya hinjak. Bujikha? Samung khai tongnai chwng si tebo nini bwsai si chwngno complain rima hai wng tongo. Rang khoksa phano ma tangya pho, mang rang ma lekhaya pho. A dino Sanjana song no ganti si aswk lai lekha laio. Tabuk phano si nini bwsai gosiya iko. Ma tangya pho, ma lekhaya pho, swi pho. Do ang to swio gosio. Kintu norok joto lekhai nwngbo 10 taka note 100 no bwswk bwswk 100 ta hwnkhe ang 100 swio. Nini bwsai bo sakai swio. Hwnkhe ang simi da oro saisung, ang simi da hisab khai kana. O hisab khata tongna bwle na? Khata tongo. Khata pura current ni kaisa o.